mwẹ ko yọ. Ẹdẹ gui, I wa bẹghe ghe ude gba, I na wa rhulẹ do iwe ne u zẹ. Kọ vbe ivẹ. Ọvbokhan na ghẹ izegbe. Ẹwẹn kẹ do a dee, ma vbe iye ma wa ya, ma te gu ẹre guan. Sokpan, ẹyẹ ma miẹn, ọ wẹ agbọn mwẹ yan ya vbe ọkpọn ghẹ ne irẹn gualọ na gu irẹn vbe ọre. Ẹ i na wẹ ne I khama ruẹ wẹ, ovbi mwẹ, ovbi mwẹ ne okhuo Adesuwa, wa miẹn. Ọ rre evba ne u do rhie, Ọmọsọn. U mwẹ emwi a, u gu mwẹ guan. Ovbi mwẹ ne okhuo Adesuwa, wa miẹn. Ọ ye sọgọ sọgọ, ifi ne zọmọ kọ nọ. Uyin eke na, ugan na ya ye ya ẹzẹn gbe yọ. Ne u wa te ne u do rhie. Ẹ na rhie evba, ẹ da rhie evba yu ọnu rẹ a. Ma, iyẹn mẹ ne I tae. Ne ọ wa ru owa nian. Iyẹn mẹ ne I tae. Sokpan ọkpa nọ, Iziengbe, orhiọn mwẹ ya, kekere ikho mwẹ ya fẹ, I wa ya wẹ mwẹ. Si odọ miẹn obọ, ugbẹn mwẹ ye ima mi. U gu mwẹ rhie owẹ ovbi mwẹ nuẹn ghẹ, Adesuwa, uvbi ifi ne zọmọ kọ. Ima, iyẹn mẹ ne I tae, uwẹ ẹse. Sokpan ọkpa nọ, Iziengbe ẹ i ru ẹmwẹ ọnrẹn. Miẹn, ọ ma nẹ, orhiọn mwẹ mu, I khian sẹtin rhie owẹ la ọre gui do. Kọyọ. Ye, la ọre gui o, ẹgiẹ vbe sọnnọ, Iziengbe ẹ i ho mwẹ mu, la ọre ẹdẹ gui do. Uwẹ ni gua kọn yọ, wa la wa. Erriọ ku wẹ vbe mu imẹ. Iye, ọ na wa rhan uwa, wẹ ma bẹghe imoto nọ mu. Wẹ ni igho nọ ya mẹ vbe ẹdẹrẹ. Igho nọ mu ye mwẹ obọ, ẹ ye bububu, ẹ ya levba ye otọ vbe ẹdẹrẹ ne uwa gha re. Ẹhẹn, dọghe fo, ẹrriọ vbe mẹ. Ẹrriọ vbe mẹ. Uwẹ wẹ vbene uwẹ na ho wa na, ẹrriọ vbe mẹ. Wọ khian i rhie ẹre, wa sua vbe agbọn. Mudia nẹ nian. Gu mwẹ. Ya mudia nẹ. Gualọ imoto. I khian wẹ, I gha rhie otọ viọ asọn ba avan, I rhie otọ ba akhun, ne ọ miẹn eke na rhie ovbi mwẹ gha Adesuwa. Atile. Ya sẹ owa, erha imẹ avbe khama. Erha imẹ avbe họn. Ya. Wa biẹ ọmọ mẹ a? Ekhue mu mwẹ. Ekhue a mu ẹ vbe agbọn. U nẹ biẹ egbe. Wa wo, ọmọ dan. Ọ u khin, ọmọ dan. Ọna wẹ fẹrẹ. Akwale moto nọ hia yi. Baba, Dennis, I gha rhunmwuda odẹ gha miẹn ogieva. Erha kha, rhunmwuda, mẹ ka sẹ owa te I ke gha rrie odugbo, ma miẹn wẹ vbe owa. I gha rhunmwuda odọ, I ya miẹn okpia na ghẹ ogieva mwẹ. Ọ wa vbe a guan vbe odọ sin. Ya ye vbe rhọkpa. Ẹmwẹ wa rrọọ. Vbọ sunu? Wa vbe ye mwẹ vbe na. I wa kodu mu ẹre digudu. I ma wa dee ni, ọ na mu ọvbọrọfin otọ, ọ na mu mudia. Ẹmwata. Yi, ọ ma fo ye evba ni. Gu mwẹ guan mwẹ. I na do a guan. Ọ wẹ Iziengbe, ghe ọmwa dan ghẹ nọ. Ọ wẹ ọmwa agbọn, vbene a i miẹn ẹsẹ, Iziengbe ma kue yọ. Mẹ na, odo ma vẹ, ọ ma vẹ mẹ rẹn, ọ mu uhunmwu rria, ọ mu uhunmwu rria. I na sẹ ẹko gha yin ne iyẹn. Ọ ma zẹ yọ mwẹ re. Ọ wẹ Adesuwa vbe ovbi irẹn ghẹ, ghe ọ mu use, ghe ọ zẹ ogọ, uyẹn yi. Ọ wa ye mu sẹ Iziengbe. Ọ wẹ ne ọ di ne ọ rhie Adesuwa ghẹ irẹn mu egbe ne iran rhie ọmọ nẹ, nene okpia. Rhunmwuda ọghọ mwẹ, ọghọ mwẹ mutu. Egbe wa wẹ baba. I, ne I yu ẹvbo nian, ọ rre owa. Iye mwẹ, ọ rhie ki, ọ rhie ki. Hai! Ọ da mwẹ gbe. Te ukọ wa tie, wa gia viọ eva yọ aro. Ah! Iyuẹ. Gẹi, ọ kpẹ ni ke khama iyuẹ ni. Ẹmwẹ igho, ẹmwẹ igho, emwi ne ọ re ru ẹre. Kene I wa rrie a dee, ọ wa bẹghe igho ne ẹmwẹ uhunmwu, a wẹ wa gbe obobo a. Ya wa sẹ ẹki igho na rhie lẹre, iyuẹ, ọ ma ye obọ viọ olọghọ nẹ, a gba nọ. Ẹki ne iyuẹ wa do ya fẹfẹ ne uwa miẹn na vbe mwẹ, ẹ na suẹn, ẹmwẹ igho ọ ya khian. Baba, wa te ne u bu ọre rhunmwuda, wa rhie obọ na ye otọ baba. Ne ọ rhie ẹbọ hia da tẹtẹ gbe yi. Ẹ, owẹ mẹ nian. Ugbo na yọ ẹre na. Sẹ ugbo ne ima wa yọ ẹre na, wa hia na. Wa hia, wẹ sẹ vbe, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ẹ ya ghẹ i da khu ẹdẹ a, wẹ ya wa hu ne nọ kẹ ifu. Ẹ, sẹ obode họ ini. Ya wa ghẹ dia tie agbọn fo wa khuẹ. Dia khuẹ nọ. Mẹ ma ya, mẹ ma vbe winna. Iya, ọmọ nọ na okpia ne obọ vbe wo sẹ ọghe ima. Ẹ ọ si ẹ. Iya, ẹ miẹn emwi wẹ nẹ khian vbe. Ah. Wa wẹ wa gha vbe gẹ vbe owa wa khuẹ. Iye, obọ wa, wa da ye. Kọ. Kọ ye. Ọ ye. Ọ ye si. Kọ ye. U tota? Ẹ o, tota. Ye kọ. Kọ. I wẹ si dia nẹ si, ma rherhe ke ukpo rre. I wa ghẹ na wẹ I wa rhulẹ khuẹ ne I ka do miẹn Iziegbe ne ọ mwẹ nẹ. Da wẹ ma na do miẹn mwẹ na ye ẹtin vbiẹ. Ọ si ẹre na wa dee. Kọ ye. Wẹ sẹ. Kọ ye. Sokpan, wa gha ye ugbo, u vbe a rrie owa. Ọ, ẹ gha kpẹgbe vbe ugbo. Oye. Rhunmwuda, iran wẹ ọmwa ne iwinna gbe, ẹmwẹ ne ọ rhie eha ya wẹ owẹ. A vbe rere a sẹ owa. Iye, ẹ wa ni ghẹ, emwi kherhe ne ọ kẹre, na vbe wa si gie ẹgbọn fo. Imẹ na vbe gbọn ẹ fo, ẹ dia ye vbe egbe, ọ ye khọ vbe. Akọn ni fian nọ. Ugbufere. Ẹ na gbọn. Ugbufere. Akọn ni fian nọ. Wẹsẹ. Oye. Wẹsẹ. Oye. Wẹsẹ. Oye. Zegbe. Ma la wa ne ya miẹn wa ẹre. Ehe. Ye wẹ sẹ. Erriọ nọ ye, Yoruba wẹ gualọ omi, ya ru uwa, I wa ru uwa ye, ke ovbi ghe so vba dee, ne I ke vba ghe ọtẹn mwẹ. Wẹ tobọ vbe dẹghẹ enu wẹ, enu ma ka ku ẹdẹ, ọtẹn mwẹ, wẹ gie ka wẹ ọ rhie emwi tebitebe, ọ rhie gba, ne a i ye na na, ne I wa ya dekun Amadi. Emwi ne tebe ọ i rhie gba, u ma i guan, u ma gu ẹre gui. Ọ rhie owẹ da Amadi te tọ miẹn nene drugs ẹgun mwẹ, ọ sẹ owa. Irhu ọ vbiẹ, ẹ i gbe drugs vbiẹ. Iya! Wẹ bẹghe ya, uwẹ ya do ghẹ o, wa sọn. Iya, ọ tẹn mwẹ nọ ye. Ugbia ghi ya hẹn hẹ. Ama, tafia ye. I dẹghẹ o. Ẹho. I dẹghẹ. I dẹghẹ ye. Oye, oye. Wẹ sẹ, wẹ fi gbọnẹ nọ jọ. You know, Mose. Mose. Wẹ sẹ, brother. Uyi ebo ẹmwẹ gha nọ. So, mẹ, ọ yan moto nọ fi. Mẹ, ọ. Ahian do ni fe. O ju driver wẹ nọ. Wa na mo yan. Ọkpa usun wa vbe ẹre na. Ya, wa te mu mẹ, ẹmwẹ mu hin, wa mu ẹ, wọ yan gbe owa na, wa na mẹ igho na gbe owa na, wẹ mẹ igho, wẹ mẹ igho gbe, wa te gbe owa na. Vbene I gu ẹre guan na, ma wẹ uyi ọkpa kun igbo ni nọ miẹn ke na do block ima vbe nọmba do ya vbe wọ sẹ, vbe ma kun ẹre na na. Uyi. Na brother. I wa do lẹre, I wa do give wẹ the something, details. Amẹ na wa rrọọ, amẹ na mẹ wa la rre na. Ma understand me now. Now, you know what, dear, Igwe. You know what, Igwe. You know what, Igwe, yeah. You know what, and what, who dress like big man? Where that? Yeah. Come out, can say you. Money, no one lying. Wa bia de. Wa mi ma wẹ dige. Wa sa mi na. Wa mi ma wẹ dige, wa mi ma wẹ dige, o ko dige. Ka no ka ma wẹ, wa help ma to down. Wa sa mi na. Evba kpa. Wẹ ne do yo nu ya de. Yo ne ya to se yi. Ne na ghẹ do ko yo na o ko ki. Wa sa mi na. Eni ya fe ino obo. Ọ sẹ na wẹ wa ru ya a je do. Vbene mẹ gu ẹre guan na, mẹ tama iran wẹ mẹ gbo, mẹ gbo nẹ. Eba. Bẹrẹ ẹko dress a de. Ẹko te mẹ, di jẹ wẹ, mi ka te di jẹ. Wẹ mi na da dress, wa ni, mi na ma wẹ wa ni. Wẹ te ba wẹ na. Ẹ nọ. Problem ni, ni mi ba ya. Ni a fẹ kọ ba ya, ni mo ti kọ. Mo ni bi sọ lo si, iwe ya ko, iwe ba. Iwe mi ti a ko bi ẹ na. Ẹsẹ ya wẹ, eva, eva. Wa wẹ na le bi kọ ni. Ya wẹ, ya ni ro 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 ya ni rẹ wọn. Egha nọ. wa ta ẹre. E driver ghẹ ni, ne ọ gu imọto nẹ. Mu yan, mu wa yan ẹn. Yobọ, eba diguẹ ni, ne I ba do a wa na miẹn wẹ, I ghe gue mwẹ, I gha gualọ obọ ne ọ ye mwẹ, I gha nọ. Ẹdẹ gha kpa ni nẹ, nene emwi hia ya sunu ẹre na hin wẹ, ọ gha gualọ okhuo ne ọ yọe, ne ọ mẹ te rhie zẹ evba nẹ. Emwi hia fẹẹrẹ ne ọ vbe a sunu, te a gha ru hia na ya ye wẹ danmwẹ. Sokpan ọkpa nọ, a ru sẹ, u na pass danmwẹ ne hia fẹẹrẹ, ọ ma de yọ. Ọnii rhie ma wẹ okhuo ne ọ gie ọga mwẹ ya yin zẹ evba nẹ, ẹ i ru. I wẹ ya khuẹ, ne u gha rhie iguẹ, ne u tama iyuẹ wẹ, I ho ne I do mu igho ye ọmwa. Ọ wẹ o. Avbe eyelashes na na fix ne ima de baba, kherhe na khin, ọga imẹ ra gele ye igho kpu wẹ nẹ, uwẹ khian, ẹgu wẹ khin, ẹgu adoghe wẹ khian gha khin. Ya viọ ma. Eba. Ya viọ ma. Eba. Iye. I ke do rre. Ọbokhian. Iye. Iye, emwi ne I miẹn vbe Ẹdo sẹ mwẹ iye. Abi ẹmwẹ? Ẹdẹdẹ mwẹ ye ye yẹn ne ọ ma nọ. Ẹmwata. Iye. Sa wẹ sẹ. Amadi. Ọ mwẹ wa Amadi khin. I ẹdẹdẹ ha. Ma miẹn ghẹ, ne ọ gha moto rre ni ghẹ Uyi. Ọ gu mwẹ wẹ, e driver gha Amadi nọ. Ẹmwẹ ọba. E driver ọ gha Amadi, ẹ nọ ye vbe. Ẹmwata ta nọ vbe. Iye, egbe wo mwẹ, iye. Ne ọ wa do ni, iran wa kuẹn. Iran wa kuẹn. Ọ nọ ba, ọ nọ ghẹ dia de yọ. De okhuo esi khin, o do khuo dan khin. Ọ ya iran kuẹn. Te ẹmwata ma mwẹ. Iye, u gha miẹn Amadi vbe Ẹdo. U gha miẹn Amadi. Ne ọ wa do vbe igue ni, ọ ya gualọ okpẹ ye ẹre. Ọ ya gualọ okhuo ne ọ ma ne ọ rrie. Ọ ya duẹ. Ẹ o. A gele ti lọ mwa. Iye, a ti lọ mwa, je, a ti lọ mwa. Tama mwẹ vbe ivẹ. I, ẹmwata. Vbe ivẹ, ọ wẹ a do mu igho ye ọmwa. A do mu igho ye ọmwa, u gha miẹn owa vbe Ẹdo. Ẹ ti zẹ egbe ne iran rrie Ẹdo, Ẹdo gha, ọvbokhan, big man. Ọvbokhan mwẹ vbo? Iye. Ẹ o. Mẹ ti ọ mi ni mose, ẹ fún wa na mẹ ka mọ yan wa. Wa na mẹ. Yan tẹlẹ mi sẹ do na, ẹ wu na, yan tẹlẹ mi sẹ do. Osanobua, a ti lọ mwa. Arowa o. Anihi. Yo kue mose. Izegbe. Avbe iye. Emẹ ghe eva mwẹ. Ọ. Okpokpo wẹ gbalọ lele otọ. Mẹ vbe sẹ ọghe imẹ ni odọ. Ọ, emọ vbo? Kọ vbe iye. Oko mose. Iyẹn ne ọ sobọ, ẹ i vbe do ghọghọ ma wẹ. Ẹmwata. Vbọ nia hin? Iziegbe. Ọ rhie okpia rre ọghe iran ru. Ẹmwata. Ọ rhie okpia rre. Do okpia nọ ni hin? Amadi ne ọ sikan lele. Amadi ne agbọn ẹrinmwi wẹ na vbe kue yọ. Vbọ wo khan nẹ? Lare. Wa ye ọ yi. Ọ gu wẹ hẹn ni wẹ te Amadi ni, ọ gha mu ima ye ẹko wan. Ọ ghe de nọ khin vbọ. Ighẹ ẹre te ọ wia. Amadi, ighẹ ẹre te ọ wia. Ọ gu wẹ vbe ye hẹn sẹrriọ wẹ, ugbo ne Amadi gbe ni, te ọ ya viẹ vbe okẹ Ẹdo rre do a gbe ugbo ni. Iye. Ẹ, ọnii ọkpa. Ọ wẹ, Ẹdo, unu gba ni ẹre zẹ okhuo vbe Ẹdo. Ọ ma biẹ irẹn, iran gha rhie irẹn igho nẹ, iran ghi kpa. Unu mwẹ ma gue o. Na vbe ọ vbe iye mwẹ. Ọ wẹ iran gha rhie irẹn igho nẹ, iran ghi kpa. Iran na wẹ ne iran gha ru, ọ ma rẹn diguẹ, ne irẹn do rhie okhuo. Irẹn mu igho ke odaro, ne irẹn ghẹ di irẹn gha miẹn okhuo ne ọ gele ru ẹmwẹ irẹn vbe ne irẹn na mwẹ. Ẹmwata tama mwẹ na. Ke eva mwẹ. Mẹ họn unu mwẹ ma gue. Unu mwẹ ma gue. So, Amadi a da zẹ wa nọ. A ho ne ima ya ghẹ ẹre ni. Ghẹ ẹre. Ẹ na wẹ, ẹmwata. Ọ wẹ ne irẹn gele ya ghẹ ẹre. Di irẹn gha miẹn okhuo ne ọ ru ẹmwẹ irẹn. Ọ ma mu igho ke odaro. Iran ya ne irẹn mu igho ke odaro lele. Iran ya rhie igho nẹ, iran ghi kpa. Iran eva. Ne iran miẹn eke na ya danmwẹ vbene Iziegbe ye. Iye mwẹ, aghọmwa yi, aghọmwa yi vbe agbọn na ye na. Mẹ wa ọghe ovbi ogue ne sẹlẹ kẹghẹ gele wa. Ọ wa fẹ bọ mẹ so. Eni ọ gele wa gbe mwẹ, Iziegbe. A ma dian yan agbọn. Irẹn wa din, a ma din ni, eni ẹn kin na, a ma din yan agbọn. Ivbi ọkpa o. Ẹmwata wẹ wa ta ni bẹrẹ. Iye ti na. Ọgbọgbọ gburu. Ẹmwata. Ya rhulẹ sẹ owa, iwẹ ne iran ghe vbe khẹrẹ. Iyẹn ghọghọ fọghọ bọ kẹkẹ tama wẹ. Wẹ iran do. Iye ti lu owa ya le emwa. Osa. Ma o, ọ khian ghẹ. Ọvbokhan na, ọ na wa mu eyan ne ọ yan, ọ na wa mu sẹ. Ọ ghẹ biẹ ke so nọ, vbene a ha ẹre sẹ, ọ te yọ, ọ de, ọ kpa yọ obọ nọ. Ọ khẹke ne ọmwa vbe ọmọ vbe iye vbe a rhie odọ ọmọ. Osa wẹ sẹ. Emwi na ya rinmwian e driver ne ọ do rhie ovbi mẹ. Mẹ mẹ ghe driver ma din nọ. Osanobua vbe ya vbe wọ na. Awa ẹgba. Awa. I rhie ọmọ ne driver. Avbe na vbe gha bu khian. Ọ wẹ sẹ, ọ na vbe khuẹnniẹn mwẹ. Wẹ wẹ I gha rre owa uwa na, a rhe miẹn wẹ ọtẹn uwa ogun sokpan, owa ni fu mwẹ egbe. I gha rre owa ni, I ma gbe oye mwẹ ne ọ khọdẹ. Ma vbe tua kpa ya kpa dẹ, deghẹ ugbo ne ọ sinmwi rhunmwuda. Ẹmwẹ ghi na ghe wẹ ovbi uwa ghẹ Iziegbe, ọ rhie okpia rre. Ena, ọ wẹ, ọ khian, ọ wẹ iran mu, iran rhie irẹn. Ẹmwẹ na, ọ khu okpia na, a rre. Ya ghi ghẹ tu khian ye ovbi mwẹ ya gbe Olabobin okiekie. Ọ wẹ iran wa mu igho yọ, iran wa rhie vbene a rhie. I ma tama emwi na ru vbọ. Ẹ na wẹ, erha iran rre, wẹ erha iran ghi rre agbọn, sokpan iran ọmwẹ etẹn, ọmwẹ ẹgbẹ. Mẹ i kere ẹmwẹ ne imẹ khian zẹ wan ni uwẹ, iran ya tama etiẹn erha, iran ya gu ima khama ọkaẹgbẹ, vbene a ru ẹre, mẹ kere ẹmwẹ ne imẹ khian do zẹ wan ni uwẹ. Ẹmwẹ na wẹ ọma ne imẹ a rrie owa ne imẹ do ta. Mẹ sẹ evba, ọvbokhan uwa do vba vbe owa, uwa rre owa ghe wa ma ku ugbo rre, ẹmwẹ na gie uhunmwu ye otọ. Avbe ọmọ, wẹ sẹ, okhian nọ, okhian esu okhian, okhian ẹgbe. Afianma ne ọ fian ima, ọ fian otọ. Ima sua wẹ ladian, a ghi de ọvbo ọse evba. Ta bẹghe, u gie uhunmwu ye otọ, ọ wu ma gie uhunmwu ye otọ, u wa dẹ gbe rre, ẹ na wẹ, ẹ o, ọtẹn mwẹ, ẹ gie ẹdẹ gbe, ya wa sẹ rhie owẹ lele. Ẹ i ma ya di nẹ iran. Ugbẹn vbe a i miẹn wẹ erriọ nọ, afianma ne ọ te fian ima, ọ fian otọ vbene I ka tae. Uhunmwu esi na khin, emwi oghọghọ na khin. Emwi ne a ghọghọ yi nọ. Ugbẹn vbe u tae nẹ, emwi ne ima gha ru, ma mu egbe ke egbe. Ẹkherhe khian ghi rhie te, u ma tae nẹ, avbe ọmọ wẹ ẹse, ne ọ khian esi ẹre khian. Ima khian kpọnmwẹ uwẹ. Kakabọ. Ne uwẹ wa ya koko emọ ni ne ima ke do a di. Obọ wẹ ghi gbuẹ yi. Isẹ, isẹ. Emọ ni ya gha dọgba iran yan agbọn. Isẹ, isẹ. Ọ khian esi u gele khian vbene I ka ta ẹse. A rhe miẹn wẹ ghẹ ọtẹn ima ni ọ fi ya nẹ. Ẹmwẹ ne ọ ye egbe. Ọmọ ni ọ ye mwẹ ra, ẹ ma evba, ma biẹ. Nokpia i na mu egbe nẹ, u gi ma rẹn. Ma miẹn na tama ọkaẹgbẹ, ma ye vbe mwẹ ọkaẹgbẹ. Vbe ovbi ima, ọ rhie ọdọ dee. Wẹ sẹ. Wa wọn ma isogbe sọgbe. I na wẹ ọ khẹke nẹ, ne I sẹ edian okpia na, a i ke miẹn wẹ isugbo vbe odọ. Zẹ vbe emwi ne a mọmọ ta vbe nodẹ. Iso wa i ho ẹko ya sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ. I na, emwi ne eghian gie ima ye, ima ma ghi de yọ. Vbene iran ya ta emwi Iziegbe lele ore na, ne ẹ ya mu ẹko, a na wa do miẹn na, iye wẹ ọ khian rhie ọdọ rre. I na ru da zighẹ, uwẹ ẹse, akpama ọrriolẹ. A dobọ miẹn wẹ ighẹ ovbi iye ima ni ghe ọ fi ya nẹ. Ẹ ma ghi vbe ye vbe biẹ nọ mọ. Ovbi ima ẹre nọ. I na wẹ ọ khẹke ne I sẹ edian wẹ na ni do gu ẹguan vbe iye mwẹ. Vbene a khian khian vbe ẹmwẹ ọdọ ne ọ rhie rre ni. I ma na sẹ edian ne owiẹ na, ẹgun mwẹ na rrie odugbo. Ẹ i rre ba vbe iye mwẹ. Ee, ovbi iye mwẹ. Iwe na sunu. Ma wa ke odẹ ọkpa. Ẹ na wa tie iran. A tie mwẹ te ọ khan. Ghe iyẹn ne ọ sobọ, wa rẹn gha mwẹ ọmọ rre. Ghe iyẹn ne ọ mu rre, ọ wẹ Iziengbe, ọ khian mwẹ ọdọ. Iyẹn na gha ghọghọ, ẹ na ghọghọ. Imẹ hia khian rhie uku gbagba. A ya rhie obọ ye ẹre na miẹn ekhue ma mu ma. Ugbẹn ma, ọ ma ye ekhue mu ima. Ọ mu uyi yi ma egbe, ma vbe mu uyi yọ egbe. Kakabọ. Ọ ghi mẹ vbọ. I gie mwẹ nẹ, vbe ọ te sẹ ẹdẹ nẹdẹrriọ, iran ye ugbo, iran ya rre emwi do ye owa. Ọnii vbe ọ ghi mẹ vbọ. Wẹ dọ wẹ yi mẹ, ẹ dọ ghi mẹ yi. Wẹ so vbe iye. I mu egbe ke egbe. Ọmọ ni ma ye ekhue mu ima, ọ ma de na gie a te kha. Ẹ o. Ọma. I ma rhie ugbagba yọ iyeke. Ya wẹ ni sẹ ukunuku. Ya rre ni kere. Wẹ si. Vbene a ta o. Na la ọ na rere rre o. Dẹ na nọ, na wa, ọ ka gbẹ. Ọ tẹ mwẹ, uvbi ẹ. Ọ. Erha uwa vbe ovba. Ọma o. Ọma. Ya, ya ire, ya sẹ edian o. Ẹ o. Iran do. Aha. Ọ ghi vba rre. Hey! Iye, dia ọna yi. Ẹmwẹ o, ya do gie ọmọ. Iye. Osanobua ne erha mwẹ, I wo Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, iye. I te gha de vbe a biẹ yi, a ma wẹ ovbi ẹ ma wo vbe. Hey! Ighọghọ nuẹn o. Osanobua ne ọ wọghọ ne ọ vbe do ghọghọ. Iye Osanobua ne erha mwẹ. Ghẹ, Osa wẹ sẹ vbe mwẹ, gelegele vbene u ta ẹban. A te gha de vbe a biẹ ma wo vbe ẹ ma wo vbe. I na kpọnmwẹ Osanobua wẹ, ọ na do kpe mwẹ oya. Ekhue, ọ na do rhie ekhue yi mwẹ egbe rre, ọ ta gie na agbọn gie mwẹ, egbe Iziegbe, ọ na do rhie yi mwẹ egbe rre. Osa wẹ sẹ. Ọ na do gha miẹn ivbi ẹvbo wẹ, irẹn gu mwẹ rrọọ. Bẹghe, baba, ogie ne iran gie mwẹ iran, vbene I khian wẹ tẹ. Osa ye ya di owa. Baba wẹ mẹ nẹ, baba wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ghẹ, Iziegbe, a i wa do gie ọmwẹ ni fo nẹ. A do gbe uzọla eva vbe owa wẹ. Wẹ ni ka. Afianma rrọọ ni nian, Ija. Ọ sẹ mwẹ khin. Afianma rrọọ. Ama wẹ nẹ. Afianma rrọọ. Ẹghẹ ne ọ họn wẹ ya nẹ. I gha zẹgbe vbe ẹdọ. I gha zẹgbe. I gha zẹgbe gbegbe ya, ya su gha ya de guọguọ. I gha wẹ o. Osanobua nẹ, Osanobua nẹ gu ya de bu owẹ o. Isẹ o. Akubẹ. Iziegbe. Wa rrie wa kere dee na. Iko te ra vbe dee, ya miẹn. Ọ te ra. Ya ye gberra. Irẹn wia kere dee. Ya miẹn ọtẹn erha mwẹ, wọn ghẹ marriage vbe sọtọ nẹ sha. A ma. Uwẹ use guard mẹ. Wẹ ne wa kpa, ọ na ya ku erha wan vbe. U rhie mwẹ ye ru kẹlẹkẹlẹ vbe owa. Ne I ya ru ẹe. Te uwẹ use guard mẹ sha. Na khian ọgọ ni gberra nẹ. Fẹmẹ rọ. Wa wa ni iran wo wa mwẹ igho. Ọ na ba digue na ba do a gbin. Ani owa wọn wa ni mose mose vbe do. Wọn dan ni sha. Ni mẹ ti gbọ wọn mu lẹ. Egbe vbe wẹ mwẹ, ma ka vbe, dẹdẹ mẹ vbe, egbe vbe wẹ mwẹ. Sokpan, mẹ a rinmwian uwẹ ọkpa. Iyo ni ya si gate vbe uwa vbe do. Gate, ọ ni gate ma. Vbe a ti winna vbe ẹkun wẹ na? Erha mwẹ nọkhua ka ru. Iran wa rhie gate, iran wa si ẹre rhunmwuda ya bigbe. Ọ tobọ ẹre padlock lele egbe ẹre. Ọ ma ya gu ọdafẹn mwẹ guan. Wa gu ẹre guan. Make sure kue. Wa ni ghi mu ima di yi na. Egbugbo na mu ọwọ mwẹ nẹ. Sokpan lose guard mwẹ o. A khian ghi ya khama, ya vbe khama ban. Te a lose guard wẹ. Ya wo wo. Ọ ma na khian ya khama. Wa ẹko. Uwẹ ma vbe kue, wẹ gha biẹ nẹ, ovbi wẹ a kue. If you don born, your pikin dey gree. What happened? Ne I tama ya wẹ nọ. ma ya wẹ nọ, sokpan ma emwi ne ọ khin o. Emwi ne ọ wegbe ne ọ ba na ma rẹn. Ẹ wẹ, wẹ, ke a na nọ. Ghẹ ne ma vbe mẹ vbe vọ ni na. Iye rẹ. Ne I na ye egbe rẹ yọ, ọ na rinmwian mwẹ, ọ wẹ ne I la wẹ vbe, ọ i rinmwian wẹ, rẹn wẹ ne irẹn do gha re gate na vbe uwa. A wa ro ghẹ ye ukpa vbe rre gate, at least, anything ne uwa rhirhi wa rrie ne ọ accept ẹre, ọ ma gha change. As long as e dey useful to your life, ọ na kevbe kpa vbe igue mwẹ. Ugbẹn wẹ I ta nẹ, a ghi miẹn ne ọ khian fi ẹvbo rriẹ. Gu mwẹ wẹ ọ gha ma nọ. U miẹn arọ? Yes, of course. Ọ gha ma nọ. Okay. Wa ro rriẹ. Yes, wa ro ya, o tama driver. Ọ mu wa khian, ya mu ẹ. Eh? Wa la. That's why I love you. Wẹ sẹ, wẹ gualọ nọ nẹ, wẹ I love you. Sokpan Ẹdomoze, eje. Hey, ghẹ do, ghẹ do, eje. Hai. Wẹ ka vbe sẹ owa nẹ ku ghẹ. Ah, Ẹdomoze. Mẹ miẹn emwi rhọkpa wa ghe tie ghẹ do ghẹ do nẹ. Eje. Wẹ ka vbe sẹ owa nẹ. Gedege, gedege, gedege. Eh? Ọ ma yan nọ na. Ẹnẹ ghere wẹ bẹghe na. Eje. Kere na hin na nian, owa ni bun ni bun rre Ẹdo, owa ni mose. Eh? Jesus. Ni mose vẹ Ẹdo. Hai! Ni ma na jene ko Osanobua do ta yi. Ima ke wa dee, driver na guan. A wa na vbe mu ẹrinmwi ye driver ẹre. Budu, bubu, bubu. Wa, ẹguan, ọ yo diri ovuan. Ovbi Hausa kue na. Wa mu Hausa. Vbene ovbi Ẹdo na gualọ iwinna, ọ na ya Hausa wẹ driver. A wa o, ka sẹ owa nene. Baby, a rhie emwi wẹ vbe ye ja o. Ewo! Ẹhẹn, agba egbe baby, press am again. Bubu. Ẹhẹn. Jesus! Emwa ne Jesus khian tie ye. Tie ladian wẹ rre. A tie God rre. Ya tie God rre. God mọ na rre owa na yi kue. La owa. Emwi ọfumwegbe. Yan, ọga nẹ, kpọrọ wẹ, wẹ, kọ. That's my baby. Eh? Ọbọ la wẹ gbe. Igu, ẹdọ yẹn nana, igue. Ebi ọgbọn. Mẹ ne ọ gue pampers. Me wey wear pampers. No dey talk to like that. Jesus. Wẹ gie la owa. Hey! Osanobua! Okeke ne ọ miẹn wẹ ke la owa na, wa mu ẹn. Mẹ je ka wọ owa, mẹ fo ne odẹ na ẹfa ẹre. Ẹfu, ẹfu nọ. Freddy! Freddy! Aye ọye. What's your name? Ah, a ku ghẹ la do. A wẹ a ku ghẹ la do Friday. Okay, wa fi mwẹ. Mẹ te to a do tama mwẹ wẹ, kene ima wẹ gba rrie emwi na van nẹ, u do tie mwẹ, ima wẹ gba khian. Wẹ na vbe do a tama ku ghẹ ne egbe ma gba ni vbe rre do yi. Tama vbe oge ni hin. Wa guan na yi. A wa ku ghẹ la do. Imoto, a do ma, a do ma, a do ma, a do. Imoto. Ọ ghi mẹ dream abi da yọ rre vbe na. Ọ wa pass. Hey! Ọni miẹn Akugẹ rre Ẹdo. Oghe ni hin, a mẹ ma ye ju wẹ yi. Akugẹ ne egbe ma gba na, ọni a ya rrie Ẹdo ẹ. Eh? Wa tie ọzuọ, wa tie ọzuọ, wẹ ọzuọ na, ọzuọ la Ẹdo, wẹ ne wẹ ga ma, ọ rhie igue ma na, u ma rẹn Ẹdo ka o. Ẹmwata nọ. Vbene I wa guan na Friday, Ẹdo mẹ ne wa guan na. Na lẹ fa ẹvbo na rre. Wa da. Ko be na wa ya bi mẹ rhan moto. Igue na ya wan sẹ vberrian. I ma rẹn emwi na tie Ẹdo, I ma rẹn emwi na miẹn Ẹdo dẹ. A ma wa Akugẹ ne egbe ma gba na rrie Ẹdo. Ha, ọ ghi ma na, ma ya gualọ emwi ne ọ rre vbọ. I wia tọ wuẹ, mẹ ye yo a. Okay, mo ye Ẹdo. Tẹ ma gbọnọ sẹ mọ ni a e. Ẹdo mẹ ne wa guan na Friday, Ẹdo ne wa guan na. Emwi ne ọ wa sunu ẹ. Wẹ guy wẹ ne unu kpo. Wa unu ya khian, wẹ ghi mẹ, da ghi mẹ, ya ghi mẹ fua na. I guy ne wa khian khian, ghi ju emwi, eh. Sokpan khian ni ju ẹ, i ju a gu Ẹdo khian mi igho. A ghi vbe kani wa diga ẹzẹ, wa khian ni, wa na guan na, sẹ ne Friday. Si mẹ wọ, you start teaching me azẹn na. Aro, i ju azẹn Friday, eno i ju a gu ẹ vbe do mi igho. Osa gu esi nian, wẹ a khian ni vbe ka baba na, ya khian, lẹ baba na ya igho nuẹn nian. A vbe nọ do, ino sẹ igho khian, a mẹ ya kpa rre do. Wa khian kpa ghi jọ vbe, u da jọ gha, ọ musa kọ yọ wẹ. Ẹmwẹ ro wa rrie ẹki. Ini wẹ ne ọ gia ye vberriọ. Wa kẹ gia ye vberriọ. A ku vberriọ lẹ lẹ. But u wẹ kpa. I miẹn ye wi. Na vbe sẹ mẹ je họn o. Ọ ghi mẹ ya ko. I ya ko. Ah, ah. Vbe ya wa wọ mwẹ tẹn. Ọni ne egbe ma ye gba na ni vbe rrie Ẹdo. Eh? Ivbi iran ọba na, ọ vbe ta ẹsẹ vberriọ ọba na. Wẹ imoto iran vbe do ya muẹn. Te te iran wa rẹn ne iran wa rrie obọ, deghẹ ne imoto gbe ẹre vbe odọ. Ẹko mwẹ ya so. Ewo wa sunu ẹko mwẹ nian. Wẹ ọ ye ẹko wẹ so yi. Ẹ, ọkpọkiọ ne ọ mẹ nọ, gi miẹn ọkpọkiọ yọ. Miẹn, ki zẹ bu agbo, uwẹ du. Ẹghẹ mẹ na lize na nu wẹ, mẹ na mu wẹ. Erriọ gha yi. Ẹ, ugbe wọn, ẹ, ugbe wọn, mẹ ghi manage ẹre. U rhie efo nẹ, ebo tie eso, ẹko wẹ sukpọ. Uwẹ ni manage ẹre, u ya do ti mẹ tu gualọ evbare. Mo le vbe ne Osanobua ya feed 1,000 people ni. Mo le nian. Ukoko mi. Eku. Bọbi. Mi nọ da mwẹ, nọ sunu, owa na nọ da mwẹ. Mi nọ da wẹ. Vbene madam ni ji, iran vbe wọ khian odọ. I ru rhie mẹ wẹ. Vbene ima body. Wẹ. Vbene imẹ ye wẹ ne ima body. Ye egbe mẹ wẹ kpa. Ene wẹ nọ a? Wẹ muẹn. Ne ima ru wẹ body. Ene wẹ nọ a? A tu wa reason ọfua. Nọ mwẹ wẹ irẹn khian kuẹn. A mẹ te ghi vbe kuẹn ne I na de yọ ni. Ọ te na nọ a body. Wa vẹ ye wa. Ene wẹ nọ a? Jesus. Wa ya mwẹ khian, mẹ na rhie ọna mẹ wu fua. I ya rhie ọkpọkiọ, ọkpọkiọ. Osanobua. Kevbe kevbe ne I ya ru. Ghi tuan tuan mwẹ, ghi kọ ye kue mwẹ. Ukpẹ okhuo wẹ mwẹ baba. Gideon, wẹ ya vbe dian? E brother, bi odọ. For me dey play, now dey worry me. Iwe brother, bi odọ. Bi dey pian gbo ẹ. Bi dey bi dey kill you. Huh? Osanobua ya bọ mẹ nọ ru. I ya ru na, i wa gbe ru wẹ. U ye ro mwẹ. Wẹ ni de unu rọ wẹ wẹ yọ. Wan make I off you, the craze. Imẹ ya khama brother. The brother no come on, brother. Igba gha na brother rre. E brother rre nẹ, brother rre nẹ sin. Ọ rhie da odọ. Ọ de gbe te bi ni de unu rọ wẹ wẹ yọ. Wẹ wo ghe mẹ ta na. Wẹ do a ghẹ. E brother rre nẹ sin. Don't come. Let me get myself. Who dey go? You don do come. Ene ya play me. Imi a close eva. Ne je dayo, dayo, dayo. No nye ma ga so, ijotu. Make una no say again. You no care. Isego, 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 Isego. Avbe dede wa kpo nọ na sẹ yẹn sude. Isego, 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 Isego. Isego, Isego, Isego. Avbe dede wa kpo. Agbo de dọsọn. Agbo ya ra e. Good evening. Isego. Gate mwẹ. Wa kua gbe vbenian na. Igbe wu. Wa fi ghe nene ẹkun ẹ. Ẹkun ẹ. Spirit yọ. Dodo bọka. Bọ vbe mẹ gbe mẹ ke yo bọka ẹ. Wa. Mẹ gbe na wa ni ra. Bọsi. Ọmọ ne mẹ bọ di ọkpa mẹ gbe na nian. Bọdi. Ọmọ wẹ gbe nian, ma wẹ abọdi. Bada. Ya. Wa ẹ mẹ. Who wey this work? Mẹ abọdi. Enu ya gbe ba o. Eh? Ni wa ye. Sleep kun ya sun. Twerking. Igwa twerk. Twerking. Gbe vbene u ya gbe kpan. Oh, twerking na, mọ na ka mu wẹ ne boy o. Gbe vbene u ya gbe kpan. Isego, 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 Isego. Avbe dede wa kpo ọmọ na sẹ ye sude. Isego. Ọmọ edian re. Wa ka ho ya. Ma ka mu wẹ wẹ ma bili. Ni a ya fi obu oyibo si no we ode. Ena. Oh. I do ya brass. Aka fa na lele mẹ madam. Wa lele mẹ. Ibe wẹ ni ko ni wo wa, me gbe a. Ada lele mẹ na ri kini na ri wo wa mẹ. Ya, mo ya khuẹ, mẹ ye. Ya khuẹ. Ah, you no dey rush. You khuẹ. Huh? I no dey born one madam. Ya khuẹ. I born one. Iwẹ no ya khuẹ ide. Ewo. Ẹ ti mi akọn mi na. Ewo. I born one. Ọyọba gbe o. Èèyàn kò yọ ọdọ o. Eri ya ye my brother. Ya rre, let me say 2 hours time ba ya rre. Okay, okay. Problem rọ, problem rọ ni. All right. Wa ko. Come. Akugẹ. Kugẹ. Akugẹ. Epa. Lare. Akugẹ. Ọvbokhan nọ mwẹ igho. Dọmọ, dọmọ. Oyo. Ẹyọ. Oyo, ẹko wa rhirhi wẹ na. Ẹghẹ ya mi wẹ ya pi. Wẹ tama, na wẹ tama dodo nọ kpẹ imoto nọ. Ọ i kpẹ. Ah, ah. My boys no dey do no. Ẹghẹ mi a ji jẹ yan. Kpẹ ne si na. Okay. Tọ. Kpẹ ne. Ọni wa nọ ẹ. Ọni wẹ wa nọ ẹ. Tọ. Epa. Eh? O. Epa o. Eh? Obọ ọgua na. Ọ digba. Eh. Iyo ne uwa ma rẹn ne ya miẹn igho ya bọ ẹ. Huh? Iyo ne uwa ma rẹn ne ya miẹn igho ne ya bọ ẹ. Ẹ ti winna. Winna. Ẹhẹn. Ẹ ti mẹ vbe winna. Uwẹ vbe winna. Sokpan ne imẹ ke winna. Igho mẹ ye koko. Ẹ mẹ ti de gbọ na. Epa. Akugẹ. Uwẹ rhie azigho. Abi you dey press the thing? I press. Ma vbe rhie azigho. Na Malaysia woman bless you, abi na Philippines? Iwẹ ni, mẹ ma wẹ ni rhọkpa, Kugẹ, Kugẹ. Ma wẹ ni rhọkpa, họn? Wẹ ni ka. Azẹkẹ o. Ọ la owa. I mean, Ogede fi ma wan. Ọ da pay mwẹ 15K. Igho ye huan, ẹmwẹ te do wegbe na. Ọ mẹ wẹ te a do do otọ. Ya rre kpa. A ke miẹn wẹ, ọ do ya rre vbe igho. Nene egbe gba mẹ na. Do viẹ pass ghe egbe mwẹ, do a ru zuọ zuọ. Kughe! Akughe rre evba! Baby, ọmọ ne mose mose. My baby, my baby, my baby, my baby. Kughe, moto na, what man I bẹsiẹ. Wa ru owa. Igho. No dey fall my house o. Igho. Oh, anyway. Who suppose dey my house? Where you go me happy motor? No be your fault. Mẹ kughe, mẹ nọ wọ ta, una mi ighe, igho, mo nọ wọ ta. A kọ yan wẹ yi. Money dey lose guard me. Iye ru awa ku. Money dey lose guard me. Ite mi a o. Let me go wash motor. No be your fault. Anyway, we no keke na ro me by now. Me for dey your house. Hey, ira ru awa. Wa nene a. Okay, no wo de jira wa no. Awo vbe do. Ẹ wẹ rere vbọrri, owa na khan wẹ nẹ. Jesu, owa na i vbe khan wẹ nẹ.